Bafethu njoba namhlanje kuzi-1 zika-April 2026 lisuku lokuqala le contract entsha kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Andithi lebeke kade nayo i-expiry izolo nge-31st kaMarch 2026. So namhlanje uqala i-contract entsha. Hayi-ke bantu basephondweni ndithetha nge-Eastern Cape ngoku. Nani uThixo ngathi uke wanithanda kancinci but sizabona apha ethubeni into yoba unithanda kangakanani. Sine Provincial Commissioner eyase-Eastern Cape entsha e-appointiwe eqalayo nayo namhlanje nge-1 ka-April 2026 nguLieutenant General Vuyisile Nqatha. Hayi-ke ngumuntu obonakala ingathi yena amava noko unawo apha esipoliseni because above 35 years ekhona apha emapoliseni, but ke ngoku efika nje ufika ezithela emafutheni atshisayo already because kaloku ngaba thina ufika sibhizi nalanto lokwenza na East London and siwabonile ke phofu amapolisa wethu into yoba ayiprotector ngandlela zonke la California. And lama Nigeria lana engaqali ayayiqhelile lo mkhuba wayo into yoba xa wefika afuna ukuthathana nama territory athile, ngoba nizawukhumbula ngoba into yoba nango 2022 if not mistaken babeke basayina i-petition apha befuna into yoba i-Sunnyside yasePitori kucala ngasePitori mayirename ikutshintshe igama ibizwe ngoba yiLagos. So la California nje nayo iyafuna into yoba mayijongwe, and simane sisiva ke phofu into yoba iwangathi amapolisa wethu abhizi nomcimbi nokwenza nama protection fee kuphinde kuthetheke into ngathi akwi-payroll yawo, but nje apha ethube now that sokufike umuntu omtsha sizambona into yoba yena usiphatheleni ewakhiphile ke phofu amagama xa kebulela ethatha esisikhundla esi esona ini wanawo amagama atshoyo into yoba u-fit for i-purpose. So uye waxa ke sitsho njalo ke ngamagama wonke nje aphelele uthi nje hayi uyazibone nje uba uvavanyeke enough into yoba akwazi ukusiphatha esisikhundla. Ixhala lami bafethu yabona indlela nje ba engena ne ibiyaba mnandi futhi into yoba bekeyawusebenza no Oscar Mabuyane premier wethu. Oscar Mabuyane ngendlela ethile but hey andimthembi la Oscar Mabuyane ubuya bamablali bayimoshile man i-Eastern Cape abafethu iphondo lethu balimoshile, but ke ngoku now that ingathi siyalungisa ndiyarhala into yoba masimpheni ithuba sizambona apha ethubeni xa ilahamba into yoba yena ingabe usiphatheleni. So nanso ke ivideo yakhe apho yena uLieutenant General Provincial Commissioner wethu wase-Eastern Cape. Sithemba ke ngoku naye mososotobe ngaba basoloko bekhalaza into yoba hayi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kusoloko kuthethwa ngaye kusoloko ndiyathemba into yoba uzasipha into ezimnandi ezazawusenza into yoba naye uLieutenant General Nqatha simane sithetha ngaye sincamla ngaye. So nanko ke ningaphinde futhi bantu basephondweni nithi animazi uProvincial Commissioner wenu nguye lo mtsha uyaqala namhlanje nge-1 ka-April 2026. Allow me to express my humble appreciation for the trust and the confidence that has been shown to me. It is not an opportunity or a responsibility that I'm taking it lightly. If it was not for the people of this country, I would not be called today to come and talk here. I know that I have a responsibility. It is not just a personal honor now that I've been elevated. It is not a personal honor. I know that it is a heavy responsibility that I'm fit for. I must say, Premier, I am fit for the purpose. I am ready to lead all the men and the women in blue in our province, knowing very well of our challenges.